Sabo Pulau Nasi ngejak perhati tempat wisata. Nena pulau Bruna baku cio ngelao kedo batata teka Pulau Nasi kacak bagato Heshedara Nasaboh tari nan liko pulo tari khas nanggo Aceh mulia waheshedara rata je sago tajak wisata. Oh, Pulau Aceh pandangan cidah. Oh, coba langkah kaum panorama. Pulau Bengon, Pulau Nasi, Cidahan Sakri, Pulau Nyandua. Tajak cedera